Untuk menjawab soal nomor 54A dengan judul struktur dan fungsi jaringan tumbuhan, di mana diketahui pada soal ialah gambar seperti berikut merupakan struktur batang dikotil, di mana yang ditanyakan ialah fungsi X atau fungsi yang digambarkan atau ditunjukkan oleh X, di mana X ialah dapat dilihat bahwa X merupakan xylem, sehingga dapat ditentukan bahwa fungsi dari xylem ialah pengangkutan air dan unsur hara yang didapat dari akar dan akan dialirkan ke seluruh tubuh tumbuhan. Sehingga pilihan jawaban yang benar ialah D. Sekian dan terima kasih.